Bhogoban Buddho hoye Mongolo Sutrobot, "Dānañca dhammacariyañca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ." Bhogoban Buddho hoyede, dan gurine guri, dhormo acharon gurile, gom kormo gurile, te mongol oi, moha punyor phol lab oi. Te ecche Mongolo Sutro anot Ostoporikkat dan. Ostoporikkat danodo bohut punyor phol oi. Jedok bilon bili nirban no jai, sedok bilon porjonto se punyor pholan loge loge puni puni thai. Te se somare sibor ekkan dan dila. Te ei punyor pholano jedok bilon nirban no jai, sedok bilon puni puni bili thai. Te aro pindu dan guriba. Pindu dan gurileyo pachan sompotti lab oi, ayu, borno, suk, bol, porokka. Te ei punyor pholaniyo bili jedok bilon nirban jei no paribi, sedok bilon loge loge thai. Te sindi guri sobon hoddur punyo oi. Te Bhogoban Buddho aro hoye hi, "Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā." Bhogoban Buddho hoyede uggo girihiye dan doi, sil loi, aro bhabona doi. Te parile gom bili. Te senotte Bhogoban Buddho girihire pele di jeyede dan, sil, bhabona. Jeddur pare, jeddur sombole huloi dan gorona, sil palana, te bhabona gorona. Te senotte Bhogoban Buddho somoykalin somoyot sekke dinor ubasok ubasikauni dharmik elak, te Bhogoban Buddhor hodani jiune sunnon, jiune mannon, te Bhogoban Buddho jini upodes di, te se upodessaniroi jigune achoron gojjon, sigun sekke ene ene hi hoi dugottun mukto oi jeyondoi. Te jiun mukto oi jei no paron, siun je hudu agon, Bhogoban Buddhor hoda jiun sunnon mannon, siun agonde sorgot, Brahmo logot. Te siguno ene ene nirbanot jebakkoi di ai. Te senotte Bhogoban Buddhor nitiroi, Bhogoban Buddho je upodesh-ani diye, di jeye, achoronaniroi solile, te abar dugodo hada jai, dukko, boi, ontorai, durnimittang, omongol, ini bekkani jai oi. Te jene je sugi te pare. Te Bhogoban Buddho hoyede hi, ei Ponchosil jiune palon goron, te siunor ei haleyo suk oi, te poro haleyo suk oi. Te aro hono ek jonomot nirban jei paregoi. Te ei jugot ubasok ubasikayo dega jai do, bor sil pale no paron ai de. Te senotte sil paleleyo gome dale sil palon guribar chesta gorona, no parileyo. Te ei jugot ubasok ubasika unore dega jai de bhabona no goron. Te bhabonayo chesta gorona dorkar. Ama Bhogoban Sommok Sombuddho sohojei te Buddho oi no pare. 6 bojor dhyan sadhona guribi. 6 bojor dhyan sadhona gurinei guri te Buddhotto lab guri pajjede. Te ami 1 minute, 10 minute, 5 minute, 20 minute ole ek dagi bile bhabona gorona alsi gore. Hintu jigune ei somoyor moddhe bhabona guribak, dhyan guribak, Bhogoban Buddho hoi jiyede, sigun bili jadi madi dugottun ajer oi jebak, mukto oi jebak. Te Bhogoban Buddhor bhabona hi? Bhabona bohut prokare age. Buddhanusmriti bhabona, Dhammanusmriti bhabona, Sanghanusmriti bhabona. Se badeyo aro hi age? Somot bhabona age. Se bade hi bidorshon bhabona age, moronanusmriti bhabona age, kayanusmriti bhabona, sedokke gurinei bohut prokare bhabona age. Te Bhogoban Buddho somoykalin somoyot ubasok ubasigune, ui ubasok ubasikaune bhabona gojjondoi se jugodo, sekkeyo jare jare bhabona goron ubasok ubasika sekkene. Te sigune hi gojjon? Soi se somot bhabona, somot bhabona gurile hi hoi, riddhi shokti pai. Te sedokke riddhi shokti, mone hole bili luk di pare, mone hole agajodi uri jei pare, sedokke riddhi shokti paide somot bhabona gurile. Te somotto hona hudu goron doi, je jagat bile manjor hono ro sobdo nei, bana ei se jagat jeinei je ei den goron doi di, bhabona goron doi di. Je jagat hono manjor hoda batta hissu suno no jebo, ei se jagat bile den sadona Bhogoban Buddho hoi di jeyede, jadi madi olode hi oi, siddhi oi di. Te se jugodu gai ubasok ubasika noi, bhante guneyo jarot ruyon doi, jarot ruinei roi, hi hoi, somotto hona gojjon doi. Te sere sere hi hoi, dhormo gyan peyon, srotapotti phol peyon, margo phol peyon, onagami phol peyon, sere sere bhante gune ekkuri orohotto margo phol peyon. Te orohotto margo phol hi? Orohotto margo phol onde olode trishna hoi gurinei guri, lobho trishna, bhobo trishna, edikke gurinei rago trishna, aro edikke gurinei nana babotte trishna age. Ei trishna nani hoi gurinei guri, dongso gurinei guri orohot onde. Senotte orohot bhantegun, te tara muribago hi hoi, nirban jandoi, ekkore boj jandoi, tarar ekkore hi hoi, jonmobo bo noi. Te Bhogoban Buddho somoykalin somoyot sekke Brahmon, Brahmon jiun elak, siuneyo riddhi shokti bele dege paron ai de. Se Brahmonuneyo hi hoi, agajodi uri jei paron, sindi uri jei obon. Hintu sedokke oleyo judi Bhogoban Buddhor upodejor bani doge doge no gurile, riddhi shokti peleyo oi dugottun mukto oi jei no pare, nirbanot jei no paron, siun hissu no pan. Oi Buddhoguno dok, jemon Buddhoguneyo tara hissu no pan, hintu bidenani hintu dore, salan dileyo dore o, te hono hono iye do dore. Oi te se Buddhoguno hi hoi je, dhormo gyan o nei, margo phol o nei, srotapotti phol o nei. Hintu Bhogoban Buddho upodes baniroi, jigune dhyan guribak, bhabona guribak, sadhona guribak, ei sigun olode aste aste gurinei oi nirbanot jebar pottan hulu oi di, boyossan humi eje, oi se jormoan humi eje, se jormoan humi ene te tara jadi madi nirban jei paron doi di. Te bidorson bhabona yo hoye Bhogoban Buddho. Te bidorson bhabonan jekkene Bhogoban Buddho purinirban jang jang oye, te bili Anando Bhante haner. Hoide Bhogoban, hoide tui more yo pele jalloi, te mui ikkunu hi gottung? Te mui hengiri iye guri. Te bili Bhogoban Buddho hoide Anando, hoide tui bidorson bhabona guri, hoide bidorson bhabona jodi gorocche oi, tuiyo hoide orohotto margo phol oi paribi. Te Bhogoban Buddho Anando Bhantere gome dale sigei di se bidorson bhabonagan. Te sigei dinedi Anando Bhanteyo ek somoy se bidorson bhabona gurinei guri orohotto margo phol lab gojje. Te upasok upasikayo bidorson bhabona guri paron do. Bidorson bhabonagan hi hoi? Goronde sriti guri guri, sob somoy tara sriti goron. Tara bhabona do sriti goron, bhabonat bujili, edikke boi thakkeyo bhabona goron. Te ghum jebar agedi Buddho bondona gurinei guri, te tara sriti guri guri than. Te bidorson bhabona sritir upor, sob somoy sriti. Te sriti guri guri te sele olode oi sittobo isthir thai. Te sittobo isthir thele monan hono hissu din no gole, te bele suk oi di. Te hi aro Bhogoban Buddho bhabonar hoda hoye hi Buddhanusmriti bhabona. Buddho, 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 Buddho guri guriyo, sriti guri guriyo bhabona guri pare. Te Dhammanusmriti bhabona, Dhammanusmriti bhabona hoye Bhogoban Buddho. Te aro bana dhormo, dhormo, dhormo guri guriyo bhabona guri pare, mone mone sriti gorana. Te aro Bhogoban Buddho hi hoye Sanghanusmriti bhabona. Te bana songho, songho, songho guriyo mone mone sriti guri guri thele senoi bhabona oi. Te aro Bhogoban Buddho hi hoye, aro ekkan hoyede moronanusmriti bhabona. Te jigune bile moronanusmriti bhabona goron, sigunore bile moronanore no dora. Te ami do ei somoyor moddhe sigon guroboyo moronan dorai, harucche manucchoyo moronan dorai, te gabujje, gabujjeuneyo moron doran, te jigun buro ar boyocche siguneyo moron doran, bekkun moron doran. Hintu Bhogoban Buddho hoyede moronanusmriti bhabona gurile, te bile oi moronanore dor no eje. Te moronanore jekke dor no eje, sekke sahosssan bare. Te senotte bhabona, store store bhabonayo gorana dorkar. Te senotte Bhogoban Buddho giri giri hoyede dan, sil, bhabona loi thana. Te ei jugor upasok upasika-une hi hon, dhormo chetona bore, ui are pele ne pele, doi no ole dano no goron, silo no pala, hi hoi, bhabonayo no goron, tinen doi sino paron. Te dano hoyede Bhogoban Buddho, parong no parong gurinei dan dile bele aro punyo oi de danan. Jemon Bhogoban Somyak Sombuddho, ei Bodhisotto hule ama Bhogoban Buddho, tara je, tara elakka rajputro sat bei. Te sat beiyo moddhe jeinei je, te tara jigonde sigerot, sekke Bhogoban Buddho, Buddho no oi, sekke Bodhisotto, bohut kolpor age. Te jeinei je bili ta beiyune donuan bele takkon, ubbo bak bili heno piye gurinei, ui ubot bili agede, udiyo no pare, te puriyo no pare. Te bile ta beiyune jokke donuan takkon, te ama Bhogoban Buddho Bodhisottoi hoide, ei hoide no majjo tare. Hoide tumi ta obosta no dego, hoide bakko obosta. Te heno pine haddo mare siyer guri no parinei hotte te ebadeyo gojje gojje age, te do ebadeyo muribo hor. Te bili ta beiyune no paron. Te Bodhisottor mone mone bili dano chetonabo jagilo de ai hoide, ikku juni mui gaccho ugure jam dong guri mui do muri. Te murinei muri bakko juni hoide mo eran hai di oi. Te mor hoide poromotto paromi puron obo. Senore hoide bile nijo hiye era dan di parile hoide poromotto paromi hoi, poromotto dan. Te bile ta beiyunore hoide, "Beilok," hoide bile, "tumi tomar ejjot tumi firi jo, mui thang, mui hakkei." Te bile se bakko do no parer ai. Te bile ui se Bodhisotto ama Bhogoban Buddho gaccho ugure utte jam di. Te Bodhisotto jam di bile mojje. Te murinei muri ebarot bakko, ei se eran hene he bile, aste aste bile bol bare jiye, soy gu, ta se puje bele bacche. Ei sedokke gurinei Bhogoban Buddho poromotto paromi puron gojje de. 10 paromi, 10 upoparomi, 10 poromotto paromi hoi siyen. Te ami do sochorachor nijo hiye era dan di paro dore de. Ama Bhogoban Buddho hoi jiye de, parong no parong gurinei dan dile bej bili aro moha punyor phol lab oide. Dhora jok hiyongo hamot gele ekkan hoda ecche hoda hong mui. Te bile tui bile gai gai ham goror loi. Te gai gai ham gotte tor iye no obo, bohut hatoni no obo. Ei, te sini parong no parong guri gurile moha punyor phol oide. Bhogoban Buddho ei sedokke poromotto paromi dan gojje de. Te edokke gurinei dan dena olode hi hoi? Iye bahire dan, baire dan aini. Te Bhogoban Buddho somoykalin somoyot Bhogoban Buddho te jekke Bodhisotto paromi puron gojje, sekke te nijo hire, nijo hiye era pojjonto dan gojje de te. Sok dan gojje. Te se bade Bisanto raja one oi jekke Bodhisotto ye jonmeye, sekke te hi hoi, po dan gojje, ji dan gojje, mok pojjonto dan gojje de. Sinde guri so obo. Te senotte dano bak bak age ai de. Te senotte Bhogoban Buddho hoi jiye jogon dan sil bhabona roi thana. Te tumiyo hi hoi dan sil bhabona roi thebar chesta guriba de, je dur pare. Te judi dan sil bhabona roi judi thei no paro de oi, toile nirban jade aro ekkana jar puribo goi, dugottun mukto oi jade. Te jorma puribo, mora puribo, jorma puribo, mora puribo. Te senottei Bhogoban Buddho hoyede aro ekkan hi, ei dan sil bhabona an bili moddhom pot. Bhogoban Buddho hoyede ai de. Te ama bhantegunor hi age? Tumi do hobor no po. Ama bhantegunor agede sil, somadhi, progga. Ama bhantegunor agede sil palana, te somadhi gorana, dhyan gorana, bhabona gorana. Te ui se progga hoyede, Pali di honde progga, Changma hoda hoide gyan. Jekke ami dhyan sadhona guribo, sekke amattun gai gai dhyan an, gai gai amattun gyan utpotti obode, ei siyen hoyede progga. Te tomar agede dan, sil, bhabona. Te amar hoibo sil agon, tumi do hobor no po obon de. Amar agonde 240 sil, aro binoy agede bili lago ugure, kororo ugure bili age, oi agede binoy, bhantegunor. Te amaro age, te tomaro age. Te toma girihiunor olode paccho sil bana. Te paccho sil palana hijeb gotto gole je haje haje, haje haje, lare lare gurinei pale para jai. Ecche ekka, hille ekka, ecche ekka, hille ekka gotte gotte pala jai. Te bhabona ano sedokke. Ecche ekka, hille ekka juni gorode oi, gai gai emon obbej obo, sekke gai gai hi hoi bhabona guribar mone hobo. Te bhabonar darai tomar gyan lab obo, hi hoi dukko boi, ontorai, durnimittang, omongol, pabomar jebogoi, rog jebogoi, bediye no duribo. Te bhabonar darai na rog bedi hadede, de. Te aro dano chetonayo aste aste, aste aste, aste aste, lare lare gurinei bare bare do. Te ek dagi do homande dano chetona. Te Bhogoban Buddho hoide dano chetonayo bole jettur pare barana, te sil palebar chesta gorana, te olode bhabona guribar chesta gorana. De, te mui bej no homar, te ecche je tumi Mongolo Sutro sunila, Te se somare osto porikkar dan, se somare sibor dan, pindo dan, se somare nanabidu daniyo bostu dan. Ei danor phole tomar ihokal porokal suk ok, hono ek jonmot nirban lab ok. Te ei asirbattan dinei di, te iyot mui thum gollung. Sadhu, sadhu.